Tlws Llenyddol Ann Lewis 2022 ar y testun 'Dathlu'. Cyntaf, Morgan, sef Liz Rowlands, Cangen Bodwrog, Rhanbarth Môn. Dathlu bywyd Taid y Graig. Mae oerni'r gaea'n gwisgo'r caeau llwm, a'r gwynt sy'n brathu breichiau noeth y coed. Ond daw yn ffyddlon gyda'r sachau trwm i lenwi'r cafnau ac i gadw'r oed. Yn sydyn, daw'r ddiadell at y bwrdd, pob un yn hawlio'i le. Yn deulu clyd, y fam, a'r tad, a'r gwyn a'r du yn cwrdd, a'i bref ddiolchgar drin dawelwch mud. Un cip, cyn troi yn wyrgam dros y bryn a chario'i bedwar degawd ar ei hynt. Mor llesg ei wedd a'i osgo erbyn hyn. Mor araf ei gerddediad yn y gwynt. Ond erys grym ei gariad at ei waith heb wyro ar hyd llwybrau serth y daith. Yn ail, Elin, sef Liz Rowlands, cangen Bodwrog, rhanbarth Môn. Dathlu. Wrth syllu'n dawel drwy y gwydr clir, Diolchaf am y bywyd newydd sbon. Y bywyd ddaeth yn rhodd 'rôl misoedd hir i chwalu'r pryder ingol dan fy mron. Mae heulwen Awst yn dathlu ger fy nrws, a hapus bellach yw fy niwrnod gwaith wrth ddysgu meithrin trysor bychan, tlws ei wedd, a rhannu gwefr y siwrnai faith. Ond gwn y daw ei dro i dorri'n rhydd i ddilyn llwybr dewis yn y byd. Bryd hynny, bydd y niwl yn gwlitho'n rhydd, a gwacter oer yn llenwi'r cartref clyd. Cofleidied y blynyddoedd a'u mwynhau cyn cyrraedd croesffordd hiraeth ymbellhau. Ac yn drydydd, Anna Jones, cangen Abersoch, rhanbarth Dwyfor. Dathlu. Roeddwn i mor gyffrous y bore hwnnw. Cerdded i lawr yn dalog am yr ysgol yn fy sgert ail orau. Y sgert Scotch plod, sanau pen-glin llwyd, sgidiau cria a chôt gyda'i choler felfed wedi hen golli ei lliw, ac am fy mhen, rhag gwynt iasoer mis Mawrth, picsi gweu. Roedd fy mol yn troi. Wedi cynhyrfu roeddwn i, am ei fod yn ddiwrnod concert, diwrnod dathlu Dydd Dewi Sant. Mwmiais eiriau y darn adrodd gyda phob cam. Tada oedd wedi dewis y darn i mi. Bob gyda'r nos, byddwn yn sefyll yng nghefn yn erbyn y cwpwrdd gwydr, yn efelychu geiriau Tada, ac ynta'n ei gadair fawr yn plygu mlaen gan sibrwd y geiriau yr un pryd. Ysgafn a thyner rwan, a coda dy lais yn uwch at y diwadd. Paid â gorffan yn ffwr bwt, gorffan yn bendant a chadarn. Roedd y geiriau yn chwyrlïo trwy mhen ar hyd y ffordd i'r ysgol y bore hwnnw. A dyna fora. Parti canu, parti dawnsio. Ann, fy ffrind gorau yn canu unawd, Y Deryn Pur. Bert ac Ann yn canu deuawd, a finna'n adrodd. Roeddwn i'n gynnes braf tu mewn ar ôl gorffen, yn falch mod i wedi cofio'r geiriau. Byddai Tada mor falch, ac yn gwenu'n slei. Trwy'r pnawn, ar ôl cael stori am Dewi Sant gan Miss Tomos, buom yn lliwio, dreigiau a daffodils, cennin a Chymru, ac yn cael ein glynu ar y wal yn y rŵm fawr. Byddai pob un yn gwisgo bathodyn ar Fawrth y cynta yn Ysgol Fawr, bathodyn ei dŷ. A dyna ddiwrnod i'w gofio. Steddfod yr ysgol. Pawb yn sgrechian a gweiddi cymeradwyaeth i'w dŷ. Doedd dim sôn am Ddewi Sant, na Non, na Glyn Rhosyn, ond yn anymwybodol roeddwn yn dathlu fy Nghymreictod gyda phob bloedd. Yng nghymoedd y de, roedd Mawrth y cyntaf yn ddiwrnod arbennig iawn. Llifai'r plant i'r ysgol yn fôr o goch, gwyn a gwyrdd. Pob merch fach yn ei sgert a'i betgwn a chlamp o genhinen Pedr ar ei siôl fach wen. Roedd pob Kelvin a Liam a Darren yn ei glôs pen-glin a'i grafat coch a'i gap stabal, a phob un yn cario clamp o genhinen ddrewllyd. Bore o ddathlu, canu a dawnsio a llefaru darnau Steddfod yr Urdd. Ac yna, gwyliau am y pnawn i ddathlu. Llieiniau claerwyn ar y fyrddau hirion yn neuadd y pentre ac arogl cawl yn llenwi'r ffroenau. Mae merched y wawr yn gwibio'n ôl a mlaen yn gweini dysglau chwilboeth o gawl a phlateidiau trwm lwythog o fara brith. Mae pob un o'r merched yn gwisgo'u dillad gorau, gyda chenhinen fach sidêt ar ochr chwith yr ysgwydd. Cenhinen cogio fach wedi ei phrynu i godi arian i elusen. Ac yna, ar ôl y gwledda, eistedd yn ôl i wrando ar gôr o fechgyn lleol yn bloeddio caneuon Dafydd Iwan. Noson dda o ddathlu o fewn pedair wal yn Neuadd Bentra. Heddiw, mae'n ddydd Gŵyl Dewi yn Fawrth y cynta'. Fydda i ddim yn mynd allan i ddathlu heno, methu gweld yn y nos, a fydda i ddim yn bwyta ar ôl chwech yr hwyr erbyn hyn. Ond mi ydw i yn dathlu bob dydd. Dathlu mod i yn Gymraes. Dwi'n siarad Cymraeg, dwi'n darllen Cymraeg ac yn cofio rhesi o ddarnau o farddoniaeth a chaneuon Cymraeg. Dwi'n gwrando a gwylio rhaglenni Cymraeg, yn llenwi pob ffurflen yn fy iaith. Yn mynnu cael siaradwr Cymraeg ar y ffôn. Dwi'n dathlu wrth gofio i mi sefyll i brotestio yn Nhryweryn, o flaen y carchar yn Abertawe, ac i mi beintio dros arwyddion uniaith Seisnig. Dwi'n cyfarch yn Gymraeg. Dwi'n dathlu mod i yn Gymraes.